Góðan dag, kæru hlustendur og verið hjartanlega velkomin í FM 95 Blu sem að hefur hafið göngu sína enn einn föstudaginn, 29. september í dag. Það er að koma oktober, tíminn flýgur en það er fallegt veður úti hins vegar. Sólin á Þróttaramerkinu sem við komum betur að á eftir, en eins og þið heyrið þá er skipstjórinn sjálfur ekki við stjórnvölinn, þar með það er fyrsti stýrimaður sem er við stjórnvölinn. Rikki G heiti ég og ætla að stýra þessari vitleysu til klukkan 6, en þá þarf ekki að spyrja því fyrirlið þáttarins lætur sig ekki vanta frekar en fyrir daginn. Hvernig ertu, Gilsari? Ég tek ekki frí. Nei, eins og þú veist. Ertu með svona vinnu fíkn? Þú ert bara vinnu allt. Já, líklega. Já. Þú segir það. Þú hatar frí. Ótt að við störtum þessum þætti, hvað, fyrir ykkur 12, 13, 14, 15, 16 ára síðan, sko. Já. Er þetta að telja frídagana þín á einni hendi? Já, sko, ég tek bara ekki frí, skilur. En þú veist, þessin er næsta tópikum það er ekki hugsað að skrúa launina mér upp eða. Það er drepaði það. Var ég ekki að gefa launa eitthvað bara núna fyrir stutt? Hvað þarf maður að gera til að launa eitthvað? Mæta alltaf, tek aldrei frí, strákurinn fullir í Dublin, hvar er ég? Í stúdíó. Var ég ekki að skrúa upp launin bara daginn, Gilsari? Bara skrúa aftur upp. Já. Það er með reikninga og þú veist, það er bullandi verðbólga og vextirnir og háir. Gengur heldur dýtla hjá þér í lífinu. Það bara þarf að, þú veist, það þarf að borga reikninga. Já, það er alveg hár rétt hjá þér. Það er bara heldur góður. Já, það ekki. Strákarnir eru fullir í Dublin og það er ekki alltaf að leika sér þessu lífi því miður. Nei, það þarf að vinna. En Gilsi, ég ætla að leyfa þér að kynna hinn gestin. Já, það er professional male model og entrepreneur Cole Beinson. Já, takk fyrir það. Ég ætla að byrja að þakka að kærlega fyrir hérna Instagram postin sem þú settir inn á hann. Þetta var eitthvað svona, ég er ekki frá því, þetta var private. Þetta var svona eitthvað sem átti ekki að rata á neina miðla, þannig ég þakka að kærlega fyrir. Vídeó þitt var svona 150 svona betri vídeó sem að setja inn að mér. Já, þú vilt meina það sko, Vil ég meina það? Þú varst bara svalur og fínu vídeó. Ég var fyrst að henn á Victoria að fá mig kaldan og... Ég var að hæja mér í Cessnavél sko. Ég reynda að viðurkenna það og öskar henni svo smá Ég var að kynna ykkur til leik sko og ég hugsaði þarna Kolbærin á 50 hæðinni á tenni í svona 6% fitta, búin að vera í álfuru aðhaldi og Elmari sem er svona líklega graðast einhverþálar á Íslandíka. Já, þeir eru nokkri einhverþálar helviti graðir. Já, Horny Bill. Myndirðu ranka þá 3 gröðust í sporthúsinu? Í sporthúsinu? Shit, þetta er endar helviti. Nú þetta stilla bara veg. Já, sko, bara Horny Bill, náttúrulega hann er kallaður Horny Bill, hann er karate þjálfari og einhverþjálfari sko. Lappar ekkert eðlilega hægt sko, en það er svona, ég elska þetta að Horny Bill leggur bílunum sínum á bílastæðinu í sporthúsinu. Hann er svona 7 mínútur að lappa frá hann leggur alveg upp á hörðinni, hann lappar ekkert eðlilega hægt. Ég held að sé búið að hann kann karate, getur lamið alla, hann þarf ekki að drífa sig. Það sé svolítið eitthvað koncept í honum sko. En þetta er Horny Bill, þetta er Elmar. Þetta væri þetta Kitty Pálsson, hann var ekki sölumadur annars sko. Þannig að það er ekki einhver sjálfur sko. Annars væri hann auðvitað hann í top 3 sko. Helvita, þetta er góð spurning með top 3. Þetta er líklega tálgarum myndi ég halda. Já, svona ég er að hugsa upp átt. Eða Kristján leynir á sig líka. Gaman á honum. Þannig að þetta er ég skal að hugsa þetta aðeins. Veltu steinum lokasvar. Ég stillar mig við vegginn og þetta sendi mér þetta fyrir þátt sko. Hvernig er Kolbærin þennan föstudag? Bara heldur góður sko. Já, eiginlega bara frábær. Það er verið að ílengja sumrunu. Já, fallegt viður. Sól á morgun, sól á sunnudaginn. Gott viður í gær, bara ferskur sko. Veist af hverju það er gott viður? Já, ég menna. Nei, ég get það útskipta fyrir þú getur útskipta. Og það ég er að fara út í fyrramáli. Ég er cursed. Munið í sumar þegar það var ógeðslegt veður í maí og júní. Já. Sama dag og ég fór út kom besta veður bara og besti mánuður í sögu Íslands. Já, mér stila best við það. Hvernig er veðrið á ykkur á Íslandi? Hei, bara frábært sko. Þú var í einhverju gæðleiku veðri sko. Það er bara summer og sunshine hérna sko. Já, ég elska því að erlendis og það er ógeð heima. Það er ekki af gaman þegar maður er úti og það er frábært heima. Ertu að fara til Dublin á morgun? Nei, sko, strákar eru árshátíð á Steypustöðunni í kvöld. Og öll fyrirtæki í Íslandi halda núna árshátíðir erlendis. Ég elska. Sem ég elska, gott koncept. Og hérna, akkurat að halda á Íslandi, ég geta halda í Dublin, skil. Góða punktur. Segir sjálft. Þannig þeir eru þar og séðan ætlu að sippa þeir sér yfir til London í fyrramálið. Frúin hans Blöð, Rachel, er að halda á afmæli á morgun. Já. Og þannig ég er að færa það á morgun. Helviti leiðilegt sko, þegar ég sé að sko, það er 20 hitt og sól á morgun í London. Það er aðeinslegt við. Ég var að vona að vera að fara til Dublin því að rigning þar á morgun eins og það sko. Það er helvitis veisla fyrir okkur að bara keyra þig beint í rigninguna. Já, en þið eru sættið toppmáli venna á klaganum. Þannig að það er óreglu daga framöndan.
Ég er satt svona óvissuferð, Blöð er náttúrulega með grunar sko, nú þekki ég Rachel og Blöð heldur vel. Já. Með grunar að þetta koncept sé koma meira frá Blöðarunum sko. Er það ekki? Að svona eitthvað að bjóða fólki út og þú veist, Rachel frekar bara væri meira til í svona að fá bara 2-3 vini heim og smá rett og eitthvað. Eða bara retreat í lóninu eitthvað. Þetta er líklega komið frá Blöð. Já. En það er eitthvað óvissuferðarna, ég veit ekki hvað ég er að fara að gera en ég verð virkur á the gram, þannig að fólk getur bara hort á. Hvað er þetta löngferð hjá Gilsarinn? Lauðþrið. Já. Það er mjög áhugavert. Akkur lauð 3? Ég veit heim á mánu, sko, akkur 3? Bara Lauðþrið, skilur, ég veit það ekki. Það er bara... með blökasti út í landin? Nei, það var bara frí. Við erum bara að taka stúdíó þátt sem var ekkert eðlilega skemmtilegur, sem kemur á 3, þannig að það er klárt. Já, en ekki fættir í gæði, sko. Herðu, eins og þið heyrið, þá verður alvöru þáttur hjá okkur félagunum í dag og vonandi munum við komast yfir allt efnið en hérna... Hvað er að fara að gera þetta félag? Sko, þú ert að stjórna þessu? Já, ég er að stjórna þessu, sko. Það sem ég ætla að koma með að borðinu í dag, byrjum bara á því. Ég ætla að bjóða upp á splungu nýjan lið í FM 95 Blue, hann er aldrei komið einn áður. Það er rosalegt. Það heitir bara, hvert er máltækið / orðatiltækið? Þannig ég ætla að koma með nokkur máltæki orðatiltæki lesa þau upp og þið ætla síðan að segja mér hvað þau þýða. En þú veist við vinnum á FM 97. Orðatiltæki. Ég er ekki að koma erfið, þú veist það gæti komið engin verið óbar en bisk. Ég get ekki satt í svarið við því. Ég get ekki satt í svarið við neinu. Ég get ekki sem nefnt orðatiltæki. Veist ekki hvað óbærum biskup þýðir? Nei, bara ekki hugmyndu það. Það með að Kolbarn er mjög líklega. Ég myndi vita það, þá var ég vantilega alvotækið það ekki. Þetta er bara að nota það mikið. Þá væri ég ekki að vinna á FM 957 sko. Alvotækið. Vilt meina þessu fyrir eitthvað heimskir á FM 957? Já, ég veist. Og veistu, Rikið er betlega að fara niðurlæga. Ekki þig, ég vinn á FM, þú ert bara. En sko, ég er að horfa orðatiltæki, ég með þér ekki. Ég er að horfa núna á þessu orðatiltæki. Þú ert alveg að fara að giska á eitthvað rétt, sko. Þú veist, þú bara hugsa aðeins með höfðinu, sko. Það er ólíklegt. Það er vesinn fyrir hann, sko. Þessi dagskóliður hljómar hræðilega, en ég mæti í stemningu, Jón. Já, ég ætla að henda ykkur í kortmynduru frekar hardcore sem er yfirleitt hjá mér og ég viðurkenni það að þetta er held ég svona það barnalegasta sem ég hef gert hingað til. Þannig að byrja fólk að stilla úr á bylginu. Já, og það stefnir alveg í það. Og það er búin að keyra með börn í bílnum og hann hendir í kortmynduru frekar hardcore bylgjan. Já, Bylgjan, það er bara... Ég mun vara við því. Hugrún Halldórs og Kristofur Helgarsson eru með góðan spjallhátt í dag á bylgjunni. Gifta þangað. Nei, menn að Rikki er bara fáru veikuð það fer í þetta hako shitið. Sér þetta góðu dagur, þannig að iPhone 15 var að koma út í dag. Það er ekki, er komin í búður í Ísland? Komin í búður, ég sést að búið að vera slagsmál hérna bara í vestunum. Okkur fekk ég ekki mail, blessaður, iPhone 15 er komin. Þannig, fékkst mail. Það? Já. Það er skeina guðuna, okkur er ekki komið mail. Bara fékkst mail, potti, þetta iPhone 15 er lentur. Ég er kannski iPhone 15 lentur, stendur. Kolbæri, þú ert líka að fara að henda okkur í lið sem þú hefur ekki komið áður þegar þú hefur verið gestastjórnandi í FM 95 Blue. Getur þú útskýrt hann hans fyrir okkur? Já, sko, nei, ég ætla að bíða með það. Þú ætlar að bíða með það? Já, þetta er skemmtileg, þetta er nýtt. Já. Og þetta er svona, smá greining. Þetta er greining á Gilsverðnum og Rikka. Greining, bara á því hvernig þið eru. Það, sko, svona fyrirfram þá er það sennilega ekki góð greining. Já, akkur ekki. Þú sagði með kost og gallar, Richard, þessu allra aðrir, sko. Þú ert frábæru, ég menna þið eru báðið frábæru, þannig ég held að þetta komi vel út. Það er eitthvað sem er bara með kosti, Richard. Nei, ég gera það vissulega ekki. Nei. Ég held að það komi mjög vel út fyrir ykkur báða. Þú ert bara svo allar aðrir. Ég sé hérna hjá þér, Gilsari, þú ætlar að henda okkur í þekkið ekki með á Kolbarn. Ég viðurkenni það að ég og Kolbarn þekkjast nú, búin að þekkjast lengi. En ertu að fara að setja okkur í eitthvað svona, þú veist, eru þessar spurningar samt ekki alveg svona, þú veist, er þetta ekki alveg í lagi eða? Sko, ég er bara málegar út af því að, þú veist, þið þekkist auðvitað, en þú veist, kannski ekki eitthvað æskuvinnir. Þannig að ég ætla að setja ykkur í það, þekkið ekki og ég ætla að stjórna þess í dag sem er veistlæri með því ég hata sjálfur að vera eins og liðsjast að taka þátt í honum þetta er streituvaldandi liður þannig að nú ætla ég bara að vera með silkit, nú er ég bara blöð silkitslagur, kannski eitt lightbjór Celsius eða eitthvað og bara slagur og þið fóðu að svetna og svo er líka með annar lið King of Partying því að þið tveir hafa partí er það spurningakeppnin ef tími gefst til þið hafið að sleppa þeim við ekki nei, þú verður samt átt á því að ég og Kolbarn eru bara miðaldra fjölskyldum en King of Partying aftur mögulega stilla á bylgjuna ég verið með það á Tenerife svona átjónsinu Richard, do you know how to fucking party sko og í bara stá það er bara leikir og leikir
Það er ekki að vera leðilegur sko Þetta er mögulega ógeðslegasta sem ég heilt Ég verið mála teenager, það er ekki Það er bara svona kaldan hóll Herðu og það stendur hérna actually Ert að fara enn og aftur í spurt og svara þegar ég stýri þetta? Sko, ég ætla að opna mailið Já Og því að það er búið að spyrjast út Ég ætla að posta þig á grammið bara á þann og þú væri hérna Og eða voru drituðust inn mail Ég ætla að sjá bara svona Ég ætla að hraðlesa yfir Ef það er eitthvað í lagi og spöðu verið með hana Er það ekki? Var það ekki gaman? Jú, við bara sjáum til sko Er það ekki? En hver tekur King of Partying? Það verður aðtilsvægt sko Heldur þú? Þetta er svona 50-50 bet myndi ég segja 50-50 Ég var að stuðla þetta King of Partying Sko, ég ætla nú bara að segja eitt Verið með þér á tenni Já, en ég hef nú oft verið með kolbarnum Mástu fórst í Monkey Park? Nei, og mástu það ekki veist akkur Þú þið í Blackwoodi Út af því you know how to party Richard sko Þú vorum að horfa á United Liverpool og menn voru að setja $1 eða $2 á það Svo bara svo ég verji mig þar Þá var ekki búið að plana neitt anskotans Monkey Park Ég held bara ég fengi að sitja, drekka og tuða Nei, þá komið sér konundar maður fara að gera eitthvað hérna Og ég er ekki að grína sko Já, en þær voru annars þar Þú vorum að horfa á leiki Ég held bara ég fengi að horfa á leikin Og svo var ég dregin yfir í Monkey Park og síðan sem ég manna mér ég var að klappa einhverju skjaldbökur sem ég geta bitið að mér hendina sko. Þetta er way of party. Já. Þannig að þú útalega getur mögulega favorite í þessari keppni. Aldrei að vita. Já, það kemur í ljós. Herru, hvernig sko, þú ert að fara út á morgun Gilsar, er ekki utanlandsferð plönu á Kolbarnum? Nei, það er ekki planað. Við erum orðum að ræða á þann að tenni í janúar getur mögulega verið koncept sko. Þú vinnur mjög mikið með janúar á tenni. Janúar í Íslandi söks. Já, sko ég hef ammæli í janúar sem að var frábært þegar þú var 17 ára og fyrst bílpróf fyrstur og komst fyrstur í vínbúðin og allt þetta, það var frábært, bara geggjað. Eftir 20 ára ammælstæðin var bara BOOM! Bara af hverju ósköpunum. Það bara, þú djamar á áramótunum, ammælið þitt er annarkost fyrstu eða aðra helgin eftir áramótin. Langaði að party hard. Nei. Ekki for a second. Það langar að vera edru. Já, það langar að vera edru og þú er konar janúar átak og janúar hitt og þetta og þú konar, eru ekki að bjóða þér partí? Það var best að vera á tenni. Er janúar samt ekki ákveðis mánuður á Íslandi? Það er þorrablótin. Það er í lok jan. Lok jan byrju Kolber early jan. Ég er svona að greina þetta og þú átti að ég á ammæli í janúar. Ætti ekki að peppa þetta upp? Nei, þetta er hræðilegu mánuð. Það er allir í þunglindi eftir áramótin, jólin. Það er sko, þú ert með kvíða því að kemur hérna febrúar sína vísa eru leiðinni. Það er ekkert að gleðjast yfir. Og það er gullægð, appisnugullægð, rauðlægð. Það er eina sem talaði bara svona fréttir. Það er eitthvað veður, það er snjóskaflar, það er kalt, það er rók, það er vindur. Þetta er ömurlegu mánuður. Þetta er alveg ömurlegu mánuður. Og þá er best að vera á tenni. Já. En Gigbræður, þeir fóru til Dublin og ég sá þá, þeir eru búin í góð yfirlæti á Instagram. Já, Gigbræður fór í kasino að gera svo þig. Það er svoleiðis. Já. Hefur Blöð ekkert maður grætt í kasino? Ég er svona að fara að pæli því. Já, sko, hann hefur grætt, en það er kannski, hann er kannski 374 sinnum af svona 8.000 ferðum. Sko. Af hverju ferð, Húkimenn af króksjórunum, 2 gæjar sem græða, það er húkimenn og landakvöss. Þetta er svona gæjar sem eru segir í kasino. Hvernig getur landakvöss verið segur í kasino þegar hann er alltaf svona borderline Er hann ekki kallað blackout kvöss? Jú, en sem var með landa daginn í ammálinu sínu og eftir það fóru blackout kvöss yfir landakvöss sko. Menn en þá að vinna með landa Það er ekki hvað Það er gott til buddura, sniðut Það er svoleiðis Hátt vaxtastig og verðbólga og ég er líka að gagnið það Vinur minn selur landa sko, G-Punk Það er með góðan landaði Já, ég er ekki, sko, það er bara alltaf bara neymdrappa vinun selji landa En þeir fóru í kasino í gær og þeir finna kasino allstaðar sko. Og sem var með Berlín daginn og þeir fundu kasino Er okkar besti maður Steindi, er hann búin að fýra upp í vindli eins og hann gerir núna í öllum undanlandsverðum? Hann byrjaði á því hann í Berlín og svona, en síðan hættur svona, ég var hann að peppa að halda áfram hann er mjög svalur með vindla sko. Er það ekki? Svakalega líka bara þessu vindlu satt sko. Þetta er alveg Mér finnst þú mjög góð sko, það var vondið Já, ég minna sko, hún er góð svona að finna kannski keimina Ég er ekki það svalur að geta reykt vindil en ég veist að lyktin er litið góð sko Og svo ég búin að það að geitungar hata vindlalikt, vissu það? Nei, er það skrítið? Og það er að Berlín er að díla við geitungavandamál Því miður Elskar Berlín og svona, þið þurfa að hreinsaðast til þar sko Í geitungum? Já, bara þú situr úti á okkur torgi með bjór Og þá erum við að við geitungur í bjórnuðin Get ekki átt við það sko
En leið og steindi tóku vindilinn og fóruður Það með að sko blöð sem við allir elskum sko, það með þú veist, þegar hann búið með Dublin og búin að hella þessi sem Stoney þá getur hann ekkert ekki húfublöð sem hann myndi vanlega gera til Íslands hann þarf að vera þá feskur til London eða ekki Húfublöð, sko, það er ammali á morgun ammali annarkvöld, sko, ég lendi á morgun það er sama dag, sko það er ekki tími fyrir húfublöð, sko húfublöð er á þriðjudaginn þannig að ég ímyndaður hvernig sá húfublöð verður ég er nefnilega nokkuð sem verið með húfublöð og leiðin heim, sko helviti þungt yfir á þriðjudaginn já, sko, hann dettur inn á þrið ekki þetta bóka einhverja fundi á þrið bara strax eftir hádegi, veist 2, 3, 4 fundi fyrir blöð það er helviti fín bara þetta verður athyglisvert eins og heyrið kæru hlustendur við ætlum að vera í ansi góðum gýr hérna drenginir, við ætlum bara að koma hérna þættinum á stað, Gilsari, ég ætla að setja þig á spot ég ætla að leyfa þér að velja bara fyrsta lagið og það má bara vera hvað sem er sko. Þetta grínast eða? Ég ætla bara að gefa þér lausan taumin hérna Hvað heldur að fólk vilji heyra út í bíl og hvar sem það er statt að hlusta okkur? Sko ég var að segja Rain Over Me en síðan satt, fyrst ég að fá tækifærið hana þá verði ég að setja eitthvað aðeins skemmtilegra sko Ok Geturðu farið og flett upp meistara geturðu farið á leðrið bara og bara flett upp Spotify playlistan á leður sem er svona virkasti, greistasti playlisti okkar Íslendinga rosalegu playlistin þar og leður, já, ok geturðu skrolla niður og þá þú sér Daddy DJ sérðu það þannig? Daddy DJ, hvað er það? Þannig að mjög ofalega á leðrinu Ég er strax farin að sjá eftir þessu sko Geðu mér heads up ass face og ég getur verið með tilbúið sko Það er náttúrulega að vera dónalegur En ég elskar svona mentaskóla útvarp að við þurfum að drepa tíman og finna eitthvað og Sko, er ég hægur eða? Mjög hægur Skar alltaf til Já, gerðu það bara, ég er að fara hérna yfir Þú segir þetta sé mjög ofalega Já, þetta er komið, já, þetta er klárt FM 95 blöð, farið af stað verið með okkur til klukkan 6 Oh my god Já, þeir að hlusta á FM 95 blöð hér á FM 957 Egil Einarsson átti fyrsta val dagsins á lægi og hann valdi hér Daddy DJ með Jordeets Frábært lag Þetta var keyrt í gang Og næsta lag fyrir neðan heitir einmitt Acid eða Sýra og Já, sko, mér finnst það frábæra við þetta ef að blöð hefði verið í stjórnvöldi þá hefði fengið svona 30 sekundur af þessu lagi Nei, ég bara Ég fengi 20 sek Ég stendi mig, ég sagði að Gilsari fengi fyrsta lagið En ef þú ætlar að gefa mig fleiri lög í dag þá máttu gefa mig smá heads up Þannig getið það að hugsa þetta, róla þetta Já, ég skal Það er svona pressa á mig hérna Skal gera það Við ætlum eins og vera að henda okkur í slóður eins og við gerum alltaf í kynningu 2 Viðurkenni það Ég actually reyndi bara að fara á hinar á þessa síður til þess að finna eitthvað Það er í rauninu bara ekkert að gerast Eina sem ég er með hérna svona að einhverju Bara viti ekkert slúður í gangi, ekki neitt Mjög lítið Það eina sem er að gera söngkonan Cher sem þið veitir hver er Það er hún er gömul Gilsari, getur þú googlað það fyrir mig snakast Ég tippa á Hún er orðin mjög gömul 59 ára Nei, hún er eldri en það sko Lítur út úr á 59 ára Hún er eitthvað 70 Hún er bara gömul og Arnold og Sly 1946 Já, nákvæmlega Það er bara nákvæmlega hann Hún er komin yfir 1946 Herðu, en hún er 77 ára That was way off Hún lítur mjög vel út Það er mikið með það sér Hún er athyglisverður leikmaður því að hérna, hún fór nýstárlega leið til þess að reyna, ég veit ekki hvað, hvort að reyna að bjarga syni sínum úr hjónabandi en hérna, það er núna skilnaðamál í gangi. Hún har son sem heitir Elijah Blue Allman. Hann fór semst með eiginkonu sinni, Marangelu King, í 12 daga ferð árið 2021. Þau ætlaði að reyna að bjarga hjónabandinu, það var semst í klósettinu. Ætla að reyna að leysa vandan á þessu hóteli og sér vildi raun ekki að þetta hjónaband myndi bjargast þannig að hún réði 4 meistara til þess að ræna sínum eigin syni af hótelherbygginu. Og þessi kona sonar hennar sér bara tengdadótturinnar sagði þetta í viðtali og þetta er bara verið staðfest. Og er hún þá hérna er hún kærð fyrir mannrán eða hvernig er staðan á því? Ég nefnilega veit það ekki sko. Ætti það ekki að vera þannig? Er það ekki bara kidnapping eða? Já sko
Ég er að heyra á þessu Mjög furðulegt, sko. sem Óli fór fram hjá mér sko. Hvað er 77 ára varst að standa í þessu eða? Ég veit ekki hvernig hún gerði þetta sko. Þetta er fyrir bara 2 árum. Hún var bara 75 ára þá. Arnold er bara sko reykja vindil og hlæja út í garði sko. Hún skipulaði bara mannrán. Já, hann er ekki að stela fólki sko. Nei, lítið í því sko. Sko þetta er í rauninni svona, það er svona helsta sem ég er með sko. Með einn móla og það var Cher. Nei. Já, ég veit ekki. Hvað er þetta Kim Kardashian eða þú veist? Jú, það eru reyndar Patrick Schwarzenegger eða Kim Kardashian reyndar þú segir að þeir eru búin að sjá nýja myndina af hún á Insta. Hverja? Kim. Nei. Hún er með buzz klippingu. Hún er sérst bara með stutt hár. Ok. Stuðglift, ok. Hún var sérst Móli og Richard taka myndir í tilefna 10 ára ammælis CR Fashion Book á Instagram. Okay. Hún er sérst að gera þetta í 4. sinn, sitja fyrir hjá þessu tímariti. Hún er bara stutthærð, þetta er ekkert flókið. Eða kíkja á hana. Já, ég er kíkja á hana. Já, en þú veist, bara sko, ætla það verið eitthvað greiðsla eða? Nei, ég ætla nú að svona rétt að ekki að geða greiðsla? Nei, þetta er náttúrulega alls ekki svona hálfgæslu þú með? Hvernig færði þá? Hún er ekki svona geluð sko. Þú séum við ekkert mann ógela hann mikið það er svipað, má sjá svipað sko. Og það kveit ekki með, já, þetta er hildur að sko ég kaup ekki á sig búin að klippa þetta er unnið. Já, þetta er eitthvað unnið og vinna þetta. En hvað með Britney Spears var að dansa með hnífa á daginn? Það er ekki eitthvað mólið svo með það? Komst ekki með það? Var hún semst að gera það? Ég er náttúrulega horf ekki á hún á Instagram að því ég bara einfallega geta það ekki sko. Var hún semst í nýju Insta-vídeó að dansa með hnífa núna? Já, og fekk lamið upp á hjá henni af lögreglunni. Það er að kíkja á stöðuna sko. Það væri allt með feldu? Já, og síðan er eitthvað svona, hann hafi aðeins meitt sig eitthvað skor eða í þessi óvast eitthvað að sveifla sko, ég er ekki mikið að sveifla hnífum á Instagram. Maður svona velti í fyrir sér er kannski, maður fann að skilja þetta betur og betur af hverju gamli var með forræðið? Það er bara að leika með hnífa fullt af fólki, hefur ekki séð fullt af fólki sirkus, dansa með hnífa? Já, ekki séð marga sko. Bara nefnum þetta vinn í sirkus, já. Hnífagleiparar sko. Þetta er leiðið sko. Við veitum ekki alveg hvað staðan er þarna. Og síðan ertu ekki með neitt Chris Hemsworth. Hann er hérna á klagan. Hæ? Það er svoleiðis. Rikki Rikki búin að fullur núna keppa. Nei, ekki búin að fullur. Chris Hemsworth er búin að vera á Íslandi. Ég þurfti að skipta skrá heima, læsað innan svo að hera myndi ekki fara úr húsi. Og ef við fer með heru út eitthvað núna, það eru með svona, fólk verður svona akkurat með hann í bandi. En þá spyr ég, hvað í anskotanum er hann að gera? Thor er hérna í Íslandi sko. Heldur huggulegur. Hver? Thor, já, Chris, já. En hérna, hvað er hann að gera hérna? Komið dóttur sinni. Hann er bara í fríi? Já, og sko, mér magnaðast að við þetta er það voru einhverja myndir á Instagram hjá honum, hann voru bara jökli eitthvað og gaman sko, nema hérna það veit enginn meir, það er enginn búin að hitta það er enginn búin að byrsta mynda sig með honum, það er ekki búin að tala neitt meira um hann. Enga bólamyndir? Nei, enga bólamyndir og Íslandið ekki að vekka snöggir í bólamyndunum? Já, ekkert búin að gera þetta er Chris Hemsworth. Er búin að staðsetja einhvers þar? Er hann búin að kíkja í þetta? Nei, hann var á Suðurlandi og myndir á hann búin jökli eitthvað og lappa þar Það veit ekki hvað hann gistir eða neitt svoleiðis. Það dref hindir þetta, það er mynd á hann sko, ríkala sexy mynd þar sem hann stendur sko, búin að taka af sig hjálminn hérna á jöklinum. Ég man því ég fór í nákvæmlega sömu ferð og hann er að fara í og ég ætlaði svona, fó mynda mér og taka hei, tekur ekki aðeins hjálminn, svakur ekki, það bara getur runnið og dottið og eitthvað og tekur ekki aðeins hjálminn. Hann fekk að gera það. Já, ég hefði viljað sjá hérna góminn sem að hérna þegar hann tegði sí og tók smelluna af. Hjálminn. Hann hefur vantarlega lesið yfir hún. Já, nei, vantarlega ekki sagt. Ef Chris Hemsworth vil taka sér hjálminn, þá bara fær hann að gera það. Tekur hann af sig hjálminn. En er hann hérna, nú við ekki hana, ég þekki ekki alveg, ég elskar hann að gjáta lífinu, en er hann a married man eða? Já. Er hún ekki með? Það er ekki búin að kynna þið neitt? Nei, ég bara... Chris Hemsworth? Já, ég elska hann. Nei, þetta er geggjaði fjölskyldumæður. En frúin ekki með? Nei, frúin ekki með. Hann ákvaða... Hann var gríslíkurinn? Það var frétt mér í sjönd það sem að Richard kom heldur ekki með. Hann ákvaða eftir síðustu mynd hjá sér að einbeita sig að fjölskyldunni og börnunum. Var það flókið Kolbarið ég sagði þetta, ég ætla að vera með slúðri og þú bara, ég skal taka þetta mestari. Svo okkur lest ekki bara Kolbarið að sjá að slúðri? Já, ég tjekkaði bara á því sko. Þú varst með eina og það var Cher sem er 77 ára sko ekki helmingur svona 98% af FM-hlustöndum veit ekki hvað Cher er. Cher, já ok, var hún að láta ræni? Já,
Hvernig var slúður í þetta? Það var veldig gott, það var einhver kona 70 Egil, þetta er ekki svona fyndið 77 ára gammal kona sem að við dræna börnar sínu. Já, það er gott slúður. Það er góð búin að veit enginn sem hlusta hvað sér sko. Já, frábært, herru, ég ætla að henda í slaka pakki á Richard. Já, en ég elska að slaka pakka, vel og góða. Herru, förum í auglýsingar og ég ætla að henda strákunum síðan í fyrsta liðin frá mér eftir smá. Þú ert að hlusta á FM 95 blöð hér á FM 957 föstudagur í dag 20. og 9. september og það er komið svona fyrsta lið dagsins sem ég ætla að henda ykkur í og þetta er bara hinn gamli góði. Fyrsta lið, þú varst með slúðu líka. Já, en ég kalla það móla og sér. Kalla það nú eiginlega ekki ræna síni sínum. Já, kalla það nú svona eiginlega ekki lið. Þetta er nú svona bara svona liður sem ég var að hendi í og þetta er bara liður sem allir þekkja. Þetta er bara gamla góða kortmyndir frekar sem blöðun oft farið í en ég tek svona hardcore. Ok, það er sérst fólk með börn í bílum að stilla núna á bylgjuna. Já, sko, núna sé fólk bara hversu rugglaður Richard er, sko. Það er svolítið hann í þegar hann tekur hardcore. Í miður. Já, þetta eru 3 spurningar. Auðum með einu en allir mættur stúdíu að gerla hlusta á okkur. Fáðu sæti, fáðu upp í óra og slaka þá. Þú ert að koma beint inn í lið sem heitir Kortmyndir frekar hardcore. Þetta er liður sem er X-rated. Og þetta virkar þannig, drengir. Ef þið slökkuðu að í hátíðunni hjá okkur þá eru þetta 3 spurningar. Þetta eru 2 vonlausa kostir. En reglan er alltaf það þarf að svara. Það þarf að velja annan kostinn. Má ég spyrja án í byrja? Pass. Nei, alls ekki. En má ég, hver er munin á venjulegu og hardcore? Þetta er alltaf hvort myndur frekar, það er alltaf annar kostur nefn verri. Nei, þetta er miklu, þetta er ekki það hann með þetta. Það er bara ekstra. Blöður oft bara með svona fína, hvort myndur frekar vilja fljúa eða vera ósýnilegu, Get ég fengið þá spurningu? Ég var alveg til að vera ósýnilegu. Já, ég ætla að hendi aðeins öðru. Svo bara byrja þetta. Hendum okkur í það. Herðu, hvort mynduð þið frekar vera með 2 raskut eða 2 limi? Já, þetta er nýtt level í barnalega heitum í dag. Fólk er bara komið yfir að bylgjunum núna, sko. Með 2 raskut eða 2 limi, það er spurningin. Við erum með 5 hlustendur núna sem eru skelli hlæjandi í bílunum. Það eru 2 raskut og 2 limi. Já, við sko hlæjandi. 6 ára börnur hlæjandi. Já, heimilt. Þetta er þannig, þegar þið farið í sund eða bara vottir, gerðið nýra ykkur, þá eru þið með 2 rassa eða 2 penisa. Hvar er þessi rassar? Bara aftan og eins og vennilega. Bara 2. Kemur úr þeim báðum? Já, og málið, það kemur úr þeim báðum þegar þið þurfa að hægja ykkur. Á sama tíma? Já, og sama með penisinn kemur það sem... Hvernig getur það hægt þá ef það kemur, út úr báðum raskutunum? Kemur bara á báðum og sem það skeina 2. Þetta er smá vesen. Smá vesen? Já. Smá vesen, ég menna það er 2 salarnir lifið lið þá. Nei, þetta er á búknum maður. Þetta er bara, þú bara stækkar aðeins. Það eru bara 2 rassar. Bara hlið. Já, ég hvað er að þér? Nei, ég held bara 2 rassar. 1 salarni er ekki nóg fyrir 2 rassar, sko. Já, ég held að það var bara 2 salarni. Bara 2 heilir rassar. Já, nei, þetta er bara gatið. Varstu ekki að tala um það? Jú. Þetta er þannig. 2 rass. Bara 2 rassar. Býtu, hvernig er það að gera það? Rasskinnar Þetta er heimskar, þú skilur ekki spurningur, sko. Það bara breyðist aðeins úr þér hérna á aftan. Já, en býtu, hvernig er það framan á? Hvernig... Þeir eru bara hlið við hlið. Hlið við hlið eða... Hvað er ég að kenna í Háskóla Íslands? Þetta er ekki flókið, sko. Ég vil fá góða greiningu á þessu. Já, en penisinn er með 2, þeir hlið við hlið bara. Já, ég til í það. Það er skárra, sko. Kemst í buxur allavega. Þú kemst alveg í buxur í hinu líka. Með 2 rassa, Richard, hvernig þá? 4 rasskinnar. Hvernig kemst í buxur þá? Og hvernig ætlar það bara að sitja í bíl eða sitja einhvers stær yfir höfuð? Það verða þeirra þenni fjölskyldið skammarinn og þetta er ekki, sko. Nei, ég minna þetta er alveg hægt. Það þarf bara að vesla sér aðeins stærri buxur. Aðeins stærri? Þú hefur alveg nót fyrir 2 framann, sko. Það gerir eitthvað við það. Já, ég minna, veist ég. Þeir eru sammála þar. Já. Ok. Herðu, ok, þið eru sammála þarna. Þá kemur næsta spurning, drengir. Hvernig verður þetta? Nú eru mæðurnar sem náðu ekki að stilla bylgjuna. Já, það er bara hlustur á bylgjun núna, hún er komin í 100%. Það er enginn á FM núna. Það er allir að hlusta á bara verðbólgu sponna og eitthvað að brast á bylgjun núna. Hvort mynduð þið frekar að þið séð alltaf með stóran hórköggul danglandi úr nefinu þar sem eftir er, eða verið með 10 cm vörtu að lengd á enninu þar sem eftir er? Hvernig dettur þetta í hug?
Nei, ég alveg tala, í hvað ástandi þarfst að eftir nývaknaður, eftir að fara að sofa, hvað ertu búin að geta, hvað í anskotan er í gangi? Viðurkenni það, ég samdi þennan á miðvikudagskvöldið á Akureyri. Já, í blackouti. Nei, ég var ekki, náttúrulega alls ekki, en ég hafði svolítið gaman að þessum, því að þetta er svolítið, þetta er gaman að sjá hvernig svona. Hvað dingir alveg langt? Er hann svona, að stundu sér maður svona, þegar fólk andar og þú svona, sér svona gæjan svona, hann sóst inn og út? Hann kemur bara aðeins út úr nösunum, hann bara sést Danglandi. Og þegar hann andar að þig þá hverfur hann, svo andrar frá það og kemur hann niður. Hann kemur alltaf, hann er bara alltaf Danglandi. Hann er alltaf? Já. Ok. Og hvað var hitt aftur? Á enninu á þér? Að vera með 10 cm vörtu Það er engin varta 10 cm í mínum leikjum. Já, þetta er bara svo svakaleg varta. Þetta er bara oddur. Já, þetta er bara svo Er hún mjúk? Dinglar hún? Nei, sko, ég ætla að sleppa dingli. Hún er bara það stór, sko, hún sést frá tunglinu, sko. Það menna bara einhyrningur? Já, þetta er einhvern veginn svoleiðis, sko. Ég ætla að velja hórið. Það er svoleiðis. Ógeðsluðum almöguleikum. Ég ætla að velja hórið, bara þú farið í þriðja liðin og klára þetta, sko. Af hverju velja það? Vörstuna. Þú getur alveg verið með vörstu. 10 cm rast hangat á ennina þar, Richard. Já, ég menn, þú getur samt alveg verið með það, sko. Ég veist, ef ég er með COVID-grímu þá er ennið í toppmálum. Ég bara sett ekki hórið og vona bara að koma annað pandemik og í toppmálum. Ég er derhú líka, sett þetta undir. Frábær punktur og kolbár. Þú ætlar að vera hórkökull. Taka vörstuna, sko, hvernig þú takaðu þinn? Vörstu, já, það er tveir með vörstuna. Hvaða fullorðna og svona þroskuðu spurningu kemur númer 3 höfðu núna? Það er í gangi. Mér var búið í alveg að koma ég að finna í blöð þroskaðan þátt fyrir fólk með hugsun. Herðu, þriðja spurning, drengir, hvort mynduðu frekar? Þurfa að borða allan kúk sem við munum rekast á það sem eftir er, hvort sem það er hundakúkur, kindakúkur og jafnvel gamli góði mannin. Þeir eru bara að lappa eitthvað staðar úti og þeir sjáðu hundakúk í grassinu, þeir þurfa að pikka hann upp á borðan bara hvenær sem er, þið veit ekki, þið geti alltaf farið á það. En ég rekst ekki á neitt kúk og það er ekki borðan? Nei, en þú myndi alltaf gera það, þú ert að lappa úti og ef þú ferði okkar klósett og ætlar að pissa og sér að það er flóter, sko, þá þarf það finnst það ekki góður? Það er að peka hann upp, sko. Það er óinu oft floaters í sportsunni hann á salina hann upp, sko. Þannig er það bara. Það er ekki að Nei, eða hinn kosturinn. Eða í hver skipti sem við sjáum notaða nikotínpúða á götunni þurfum við að taka hann upp í ykkur á kingjunum. Getur það ekki drepið þig? Nei, ég var að kíkja á það. Þetta er nefnilega ekki hættulegt, sko. Þetta getur bara að fara illa með magan og... Er það ekki hættulegt að kingja nikotínpúða? Er það bara frekar healthy eða? Nei, það er ekki healthy, en ég held að drepið þig ekki, sko. En ok, sko, þegar þú sér... Ég sé kannski max svona, þú veist, ég er eitthvað að labba, þú veist, þá sé ég max eitthvað 2 notaða nikotínpúða. Já, heimi, góður þessi. Þetta er út um allt. Þetta er allstaðar. Já. Ég skal gefa ykkur hámark sem drepur ykkur ekki að séu þá bara 5 á dag. Bara 5 á dag? En sko, ég er veltað að vera með kúkin. Hversu oft rekst maður á kúk? Það er ekki svo oft, sko. Nei. Og líka þú getur bara forða svæða sem eru kúk og með hennan díl. Já, ef þú farið út að ganga hérna ég myndi bara senda Kitta Páls, ég þarf að bara salinni í sportinu, Kitti fara hann inn og sturta niður fyrir mig ef það er flóður og græja. En það mun alltaf koma fyrir, sko, rekist á hann. Já, en ok, en er þetta þá bara, eru við bara alveg venjulegir, við þurfum bara að kafa hann í klóstið, grípa hann og... Já, það er þannig. Ef þú opnar klósettsetu og það er flótir ofan í, þá þarftu að gera það. Nikotinn er að sleða skárra, sko. Já, það eru líkur á því að þó að sé einn á móti, sko, 10.000, þá lendur í kúknum einhver tíma, sko. Það er klást, við vitum það er flóður eða það er hérna einhver staðar það drepur við ekki, Nei, hundakúkur út, hversu ógeðslegt er það? Hvað veist þú það? Ég held ekki að þetta er bara eitthvað þetta er bara náttúrulegt, sko. Náttúrulega kúkur. Ég fyrir aftur í það, hvaðan færðu þessa hugmynd? Já, ég veit það bara svo veikt. Já, veikt. Svo veikt. Málega bara ekki hægt að reka það ná þessu stöðu, sko. Það getur sagt það svona sýnist hérna en ekki að vera reka, sko. Sko, það er eitt í þessu sem ég er að fatta núna, helviti góða punktur þetta. Sko, það er mögulegt að þetta nikotín púða æði dett úr tísku. Og það hættir það. Mögulega. En dýr hættir ekki að kúka, sko. Eða fólk. Nei. Ef þetta er eilífu. Þetta er eilífu. Já. Sko, púðinn, hann er ógeðslugur en það er bara Ok, ég tek púðan. Þú þarf að taka púðan. Kolbarinn líka. Please mér að koppmyndur frekar HK sé búið. Það er búið, þið stóðu ykkur bara nokkuð vel, drengi. Þið svöruðu öllu, þannig að þið kláruðu ykkar verk og bara kann því mikla þakkir. Þið 5 hlustendur, takk fyrir að hlusta. Topp tónlistarstöðin FM
FM 95 blöð hér á FM 957 og við erum hér drengirnir Rikki G, Egill Einarsson og Ásgeir Kolbens og það er komið að gilsarnum því að hann ætlar að stýra þekki eða ekki. Já, ég er með 3 lið í dag. Hólur pressa. Hvað er með 3 lið? Ég veit ekki, ég er með þetta, ég er með spurt og svarað og ég sín líka með King of Party. Sko, ætlum við ekki að sleppa King of Party? Það væri veistlega að vera hægt. Mögulega að láta hann eiga sig þannig lið. Bara alveg. Það væri heldur gaman. Það er skemmtilegt, bara sjá hver er betra að party. Þeir eru mjög geggjaði báðir í, sko. Þeir eru stillingar í, sko. Herðu, þekkið ekki. Sko, annarkur ykkur þarf að drulla sig fram. Já, Kolbarinn þarf bara að byrja að drulla sig fram því að ég þarf nefnilega að henda músík í gang og svona. Þannig að hann getur bara að byrja. Það er bara í síkóinu og prentunum. Og ekki hlusta, Kolbarinn, ekki svindla og hlusta. Það er bannað. Auðum einunni passar hann. Já, veistla. Herru, þú vilt væntanlega þetta, Gilsi? Ég held ekki með headphone, þetta er ekki umgóð að setja á, sko. Jú, ef ástinni reynir, það er ekki alltaf undir í... Jú, takk. Thank you, sir. Sko, Richard, þú átt þessa stöð, þannig að ég ger ráð fyrir að þú kunnir þetta. Já. Þú ætla að spyrja spurningu og þú svarar. Já. Þetta er erfið spurningu að það verið þig. Ef þú ert matgæðingur, hvað er uppáhalds maturðin í heiminum? Bara í heiminum? Eða þú veist, bara uppáhalds maturðin. Bara, Jesus. Ef ég var að keppa á móti í þessu, þetta var krefjandi því að þú getur allt, sko. Ég geti hennar mikrofón þessu og sangur, sko. Jesus. Ég geti hennar mikrofón og ég svangur. Þannig að þetta er töffi. Sko, þetta er samt bara tvennt í rauninni, sko. Þetta er, þú veist, það er ekkert betri í heiminum en þegar að maður fær góða nautasteik á disk með góðu meðlæti og góður sósu og þegar maður sker í gegnum nautið og það basically gaffallinn, hann hefur ekkert fyrir því að sker í gegnum það, sko. Takk. Það er ekkert betra. En bara til þess að vera heiðalegur og ég er alltaf heiðalegur, ég veit að Kolbarinn giskar á þetta því þetta er bara át og það er bara komið stig. Það er náttúrulega bara pizza. Þú elskar pizza. Það hefur bara alltaf verið þannig, það hefur engin pizza sem jafn mikið upp og ég bara í gegnum árin, sko. Þú er bara engin, eða? Nei, sannlega ekki. Þegar þú fær 12 upp yfir sumartíma, það er ekki aðalega búta og pizza. Jú. Þó mér finnist nautið yndislegt en þú veist, það er alltaf pizzan er alltaf númer 1, sko. En það er svarið þitt. Já, það er bara svarið. Þú elskir steik og rauð. Og hvað er svona á því þú er betri mest sérfræðingur okkar Íslandinga í þessu? Hvað er besta pizzan í dag á Íslandi? Sko, þetta er óslega einfalt fyrir mér. Eftir því sem botnin er þynnri og meira crispy þá er líklega að ég vesli við þig. Ég elska mjög þunnbotna pizzur með svona meira áleggi en bara, það sé kröst á þessu og hvaða svona staðir poppa upp í það svona 2-3 hver eru the winners þar? Ef þú var í kvöld að hringja? Ég væri mjög líklegur á eldofnin í Grímsbæ og Bústaðavegi. Ég væri líka mjög líklegur á Castello. Það eru heldur góðar. Og svo er ég orðin helvítir hrifin á Olivia. Ég fíla það koncept. Það er virka þykkar en það eru samt bara örþunnar þegar þú býtur í þær. Það eru svo léttar. Já, það er heldur gott. Þannig að þetta er pizza. Ég er ekki sem að Kolbarinn giska á pizza. Ég skal bara basically taka 100k bett við það. Hvað gerir þið svona frábæra? Hvað gerir mig, á ég semst að svara, hvað gerir mig frábæra? Þetta er ræðileg Hlustar á kontundur frekar hako á hana? Já, ég veit það er bara svona grín. Veit að það er grín. Ég er að fara að útskýra núna hvað er sem gerir mig frábæran að mínu mati. Þetta er eitthvað betur að þú myndir svara því en ég þannig að svara hvað gerir mig svona frábæran. Þú leist mér, ég ætta kúka á hann ekki, sko. Og leist mér með 2 raskur líka. Þannig ég veit ekki nýja vorkin eða ekki neitt, sko. Hvað gerir ykkur ekki svona frábær? Út frábær þitt faglega mat. Já, þetta er hræðileg spurning. Og ég mun aldrei koma vel út sama hvað ég mun koma með. Þitt mat. Ég ætla að segja bara hvað er svona auðvelt að plata mig í alls konar kjaftaði. Ég er frábær jámaður. Ég held að það er gaman fyrir menn að vera í kringum mig og bara að gera þetta. Já, hvers vegna ekki? Bara besti jámaður í heimi. Það plata í allan anskotan. Já, það plata mig í allan anskotan. Ég held að það sé bara, ég held að ég sé frábært á því. Það er gaman að reyna að fá mér í hluti af því ég segja eiginlega aldrei nei. Þetta er bara frábært svar og þá komið að nummer 3, hversu graður ertu að skala meint í 10? Já. Herðu, ég fengi þessa spurningu miljónsinnum frá blöð, sko. Nei, ég hef aldrei heyrt það. Þá erum bara verið fullur eða eitthvað. Ég fengi þetta, sko.
Hversu graður eftir skala 1-10? Nú átti að vera hreinskilin sko. Alltaf. Þú veist. En þú veist, erum við bara að tala um í dag? Þú gefur þig bara tölu, svona þitt mat, hvað þú ert, í dag. Í dag? Ég er ekki með nákvæmt núna. Nei, en bara 2023 eða ekki bara? Jú, bara svona average, þú veist. Fyrstu mánuður eða vikur eða eitthvað. Þú veist. Ekki þú varst tvítur, ég veit að þú varst mjög horrið þá sko. Já, takk. Ég veit að tala um hvernig þú ert núna þessa dagana. Þú veist, hvað er svona above average? Það er bara 7, bara, þú veist. Það er samt út að teldi ekki ræðu þá sko. Nei, samt, þú veist, 7, það er ekkert eitthvað svakal. Þú veist, við erum ennþá eftir 7, 5, 8, 8, 5, 9, 9, 5, 10, sko. Þú veist, það er alveg hellingur eftir, sko. Ég myndi alveg segja þetta, ég sé bara mjög normal, sko. Above average graður. Já, ég myndi henda bara 7 bara á mig. Hvaða Hollywood leikari myndi þú segja að vera líkastu þér? Jésús minn almáttur. Ég man ekkert að þú líkti mér þegar ég var svona kom eftir eitt sumarið, þá sagði ég var ekkert ósvipað Danny DeVito. Já. Ég er ekki sammála því sko. Sko, ég er dökkhærður, ég er með frekar dökku augu. Mjög huggulur, maður ekki að segja Já. Þú ert eitthvað huggulur eftir útasmaður og líka sko. Takk. Og mitt faglega mat þar? Ef ég ætti að velja eitthvað, þú veist ég ætla bara að segja bara Zac Efron. Það er rosalega. Þegar þú segir það, þeir eru helviti líkir. Ég heldur séum bara svipaður á aldri og við elskum svona gela toppin upp og þeir eru bara nákvæmlega eins. Já, við erum það náttúrulega alls ekki eitt. Ég veit náttúrulega að tala í kaltenninu, við erum náttúrulega alls ekki alveg eins sko. Ég er bara að koma með eitthvað svar sko. Nei, ég veit, ég er að flettunum upp, þeir eru helviti líkir. Nei, við erum ekki helviti líkir. Þú veist, en bara, þú varst bara að koma með hverjum finnst þér. Já, ég veit, þið eru helviti líkir. Já, við erum það ekki. Þið er bara flettunum upp núna. Þú er með þykkt hár, hann er með þykkt hár. Þú er með svona dökkar augabrúnir, hann er með það líka. Þú veist, þið eru helviti líkir. Þannig að þú segir þetta, það er svo hræðilegt að segja þetta. Ég held að Zac Efron sé líka mér sko. Ég held þetta að Kolbarn gisk á þetta. En hvað er Kolbarn? Herru, þá er ég semst búinn. Já, út var náttúrulega síkó. En þú varst að koma inn og eftir út á græjunum. Já, ég skal ná í Kolbarn. Hvert fer hann eiginlega? Öskar á hann. Þannig að nú kemur ykkur 10 sekund á þögn sko. Blöð myndi ekki taka í mál sko. Nei. Betur fyrir hann í Dublin en ekki hlusta sko. Nei, þú veist, ég gat samt ekki gert það því að Kolbarn var Nordica núna sko. Þetta er ekki þér að kenna. Hann átti bara að vera hérna fyrir utan hurðina sko. Ég veit að Þá lækka ég mínu mæk og fer út. Ekki svindla. Farið í síkó. Já, hann farið í síkó. Já, ok. Kolbarn, nú eru 4 spurningar. Já. Og þetta er mjög einfalt. Ég ætla að spyrja þig spurningar, þú svara og hreinskilin, bara að tala með raskatinu. Og við byrjum. Hvað er upp á smaturinn? Það er svona létt reyndar. Já, helviti létt. Ég veit hvað ég myndi giska á, en ég verð að spyrja. Hvað er giska á? Bara svona, veist. Ef ég var að keppa áttu þér? Já. Ég myndi líklega að segja steak. Já, einmitt, já. Skráum það niður. Svona considering þú tekur steak 5-6 kvöld í viku, svona með allavega svona myndirnar og vídeón sem að fær sent á chatinu. Steak. Það geta eitthvað flóknar en það, einfalt svar. Steak. Já, sko, það má alltaf segja nautasteik líka. Já, það er ekki bara nauta, en þú getur alla. Já, steikur, ég elskar steikur, en steik, nautasteik, þú veist. En ég stið miður fyrir þig, það er mjög líklegt að það er ekki gisku þetta. Já, ég er líklegu punktu það, sko. En hvað gerir þið svona frábæran? Spurning nr. 2. Já, meinar. Já, þetta er bara sko, já Teitt faglega mat. Sko, langar eiginlega að vera kannski bara pínu hóvar í því. Veist, ég myndi segja kannski huggulegur. Mjög huggulegur, sko. Já, frábær kokkur. Rétt. Traustu vinur og traustur snefur höfuð. Klárt. Trilltur elsku í. Trilltur elsku? Já, ég er að vera hóvar. Já, ég er að vera hóvar. Veist. Trilltur? Já, bara góður. Hvað segir trilltur elsku í? Já, sko. Þetta var bara eitthvað gata með animal í rúminu? Nei, ekki kannski þannig, sko. Þetta er meira bara svona, sko, þú veist. Ég hef aldrei heyrt trilltur. Jó, ég heyrði síðast trilltur við svona 18-19 ára síðan. Já, sko, þetta er bara, þú veist, góður. Þetta er bara gott orðið, góður. Ok, huggulegur, frábær kokkur, traustu vinur, trilltur, elsku því. Já, sko, ég er að reyna að vera hóvar, sko. Mjög hóvar, hvað er síðan hérna? Já, frábær kærasti. Frábær kærasti? Já, eða maki, veist. Skástrík maki. Já, veist.
notaði ég mikið frábær eða finnst þér það eitthvað? Nei, þú ert bara með frábær tvisjar. Já, Þú veist, ég varst með trilltur og huggulegur. Ég er góður í að elda, góður í að þrífa. Þú varst með frábær kokkur og líka bætið góður að elda. Já, góður að þrífa, þetta er mjög góður að þrífa. Er ég ekki góður í að elda það? Jú, þú ert alveg að grilla samt. Þegar ég kynni heimsókn þá ert alveg að grilla, þetta er ekki elda mikið sko. Er það ekki eldamennska samt eða? Jú, þú setur kartöflunni í opnin, það er að elda, technically. Góður að þrífa, ég kunnti það og þrif óður. Hefur komið heim til mín og það er eitthvað allt óhreint og klósettið? Það er eiginlega bara óþægilega, maður leggur fór sér bjórdós og bara kippin af og svona nanosekundu sko, og ekki svo bara búinn sko. Já, einmitt, og það er... Þannig að þetta er eiginlega svona, þetta er eitthvað á, sko, þetta er út af þetta sálfræks með það sko. Já. Er eitthvað meira en eftir, þetta búið með, hvað gerir svona frábæran? Ég er frábær businessman. Já, og komið með atriðum með svona 10. Sko annars... Meira? Nei, ég held ég láta bara eiga sig. Ég vil ekki vera eitthvað, klapp mér ómikið á baki sko. Nei, alls ekki, þú er bara hóvar, mjög hóvar. Ég er bara mjög hóvar í þessu. Þannig vil ég þetta sé, fólk er bara mjög hóvart og það var svo vast þarna. Já, ég er mitt. En hversu graður ertu á skala myndi 10? Já, þetta er náttúrulega mjög þrósku spurning svona. Já, ég veit það. Þetta er ekkert svo erfitt, þú bara gefur þér töl, ég er að meina þess að við erum ekki spurðað á hann. Við erum ekki að tala um þú varst þetta tvítuðu kolbarinn, sem varst bara buksuna niður alla daga. Ég er ekki að tala um það sko. Ég tala bara kolbarinn svona undanfatna mánuði. Já. Bara svona average tala, svona síðustu mánuði. Hvað er 1-10? Já. Ok, sko, það sem ég er að spá er... Sko, ég er reyna að hugsa út frá Richard, því ég veit náttúrulega hvað Richard er græður sko. Hann er 10. Hann er það græður gæðir sko. Hann á eftir svona, ég er nú bara okkur venjulegur, svona 5, 6, 7 hann á eftir að segja það. Ég hlakka mikið til að... Já, það verður gaman að ræða það eftir. Já, en hann er 10, við veitum það sko. Það stendur líka fyrir þetta stúdíu á. Sjá hann bara, sjá hann Starri. Ok, en þú eru að svara. En já, ég Hann er bara að betta á klukkuna. Það sé bara svona einhverju meðalagi. Tölutak 7. 7. Já, flott. Ok, hvaða Hollywood-leikari finnst þér að vera líkastu þér? Wow. Hvaða Hollywood-leikari myndir svona, hvað poppar upp? Þessi er erfið. Já, þessi kræfandi. Líku mér, sérst. Já, bara svona hver svona örðu, þessi gæði alltaf líku mér. Þessi er ekkert ólíku mér. Margir hugsa það. Já, ég myndi segja, sko, ég er að pæla, sko, Chris Hemsworth. Líku mér. Já, ég meina hann með þig. Sko, það margir bestendur með Neil Patrick Harris, sem mjög líku með, sem er Barney Stinson í How I Met Your Mother, sko. Já. Þú veist, það skilur við, Finnst þið Chris Hemsworth vera langt frá, ég meina hann þygt hár. Að því að menn horfa á hann sem Thor alltaf með sítt hár. Hann er með stutt hár. Mér finnst þú mjög líkur Chris Hemsworth sko. Ég held hann. Hann er með skarpar línur í andliti. Ég er með skarpar línur. Inn með þér Richard. Þú veit að þú lengi að drulla þær inn. Já, ég myndi held í það. Ok, sko, nú er komið að hver verður victorious. Richard er sestur. Rikki G. Ég spurði Man of Many Colbs hvað upp á smaturinn hans væri. Hvað sagði hann? Ef ég er ekki með stig þarna þá fæ ég 100% 0 stig í þessari keppni, því að þetta á nú svona að vera, þú veist, það er hans, ég er nú farið með honum allavega einu sinni ef ekki tvisvar í utanlandsferð, hendur nú stundum í svona leikþátt svona, þú veist, eins og tenni, hann pantaði bara salat sko, þú veist, það var leikþáttur hann á að vera og þannig að vera góður sko, það með að ég sá nú gegnum það sko, sko, þú veist, þetta er kallað kolbsteik, þú veist, kolbarn er bara geggjuð steik og raukt með því, þú veist, það þarf ekki að ræða þetta og ef þetta er eitthvað annað þá er hann bara að ljúga. 1-0. Já, takk. King Richie taking the lead. Nú þarf þú að drulla þig á kolbari. Pizza. Pizza. Það var ekki að ræða. Nei, ég náðu ekki svona að lesa spurningu. Hvað sagði þið þið? Ég var tilbúin til að leggja 120 káundina. Ég er að stýtt þetta. Já, það er bara rétt. Hörðu, þetta er ekkert eðlilega spennandi, þetta grínast. Það er 1-1. Tjóðu þetta snögg að svara pizza. Ég ætla að spyrja núna Man of Many Colbs. Ég spurði Richie. Ég sagði þér ekki þú ert frábær, hvað gerir þið svona frábær? Og þitt faglega mat þar kolbari. Hvað finnst þið ekki að gera svona frábær? Óþægilegt að svara þessu. Já, sko Rikki frábær sko, eins og sagði ráð. Fara með hann til útlanda og vera með hann Já, ég elska það að mætir í blackout í alla ferðina sko. Alveg mistari sko.
Þannig að sko, þetta er náttúrulega, þetta kemur svona beint á mann. Sko, ég held að það sem gerir hann frábæra, hann segist þér á góður í golfi. Mjög góður í golfi. Já, mjög góður í golfi. Og ef hann telur það ekki upp, þá er hann að ljúga. Eða sérst, ef hann einhvern veginn svona, ég ætla ekki að taka það með. Ég get ekki gefið neitt upp sko. Þú kemur svar og ég segi sem hvað þú varst með correct answer eða ekki. Hann er frábær í íþróttalýsingum. Mjög góður í þeim. Þannig að þú veist, allt svona sporttengt er hann mjög góður í sko. Hann er góður fjölmiðlamaður, skemmtilegur í þættinum hér, hann er skemmtilegur á mótnana, hann er góður fjölmiðlamaður, hann hendir þetta. Held að hann er góður vinur. Já, góður vinnur sko. Ríkki aldrei fengið svo mikið hrós bara á æfinni. Ég veist bara pínur hræður í veginn. Já, og veist, góður bara fjölskyldufæður og pappi og veist, allt saman og síðan held ég hann sé alveg hrikalega góður elsku í. Held að það er að toppi. Fyrst er líka til að hendi það bara hérna. Ég væri frábær elsku í það. Ég var að hugsa það. Fyrst er eitthvað líkur að þig. Nei sko, þú er að reyna að hjálpa þér sko. Ég held að þú hafir mögulega sleppt góður í golfi, góður í lýsingum í íþróttum, en ég held að þú hafir ekki sleppt einstaklega góður elsku. Ég meina, ég hef ekki marga vini sem hafa kyrkt niður svo eldursporun heima á sér sko. Nei. Það er ekki, ég heldur mikið af vinum sem er ekki marga hendir í það sko. Þú ætla bara að hendi það. Góður elsku í? Þú lítur að vilja vera góður elsku í? Þú ert semst að hendi það, ég hef sagt það hér. Ég er frábær elsku í Gilsa. Þú ert bara að hendi það. Já, bara, ég meina, þetta er þitt svar sko. Ég held það. Ég held að segja það fyrst en ég held það. Kolbari, ég ætla ekki að vera leiðilegur. 0 points. Hæ? Þegar reyndi ekki hans svar var, það er auðvelt að plata hann í alls konar kjaftaði. Ég er svona frábær jámaður. Gerir það hann frábær? Já, þetta er bara hann. Ég er umhverfið að svara þetta. Ég er frábær jámaður. Ég meinti að mér að gaman Kolbari, þú átt fullt af jámunum, þú elskar alltaf sko. En sko, það er 1-1. Sko, Richie, ég spurði Kolba sama, hvað gerir hann svona frábæran? Og ég verð til í accurate svar á þetta þitt faglega mat. Sko, Kolbarn er frábær. Það er mjög gott að tala um Kolbarn og þegar maður er á tenni og þegar Gilsin er komin í ráfgilsa þá er oft mjög gott að tilla sig vel hérna á Kolbarnum að því hann er alltaf settlegur og bara taka spjallið. Gaman að tala um Kolbarn og hann hlustar líka sko. Hann fer ekki beint í hérna eitthvað hetjustöður og sér, hann hlustar það sem maður er að segja. Hann góð hlustari. Kolbarn er líka frábær host. Ég hef heyrt að þegar hann er að bjóða fólki eitthvað þá er það upp á 10. En ég held samt að bara hans hann alltaf lígur ekki og segir alltaf sinn helsta styrkleika. Hann er frábær baðari að baða fólk. Hæ? Ég sagði þetta ekki sko. Það er fólk? Bara frábær að baða fólk. Er ég að vinna á einhverju stofnum eða? Nei, þú ert bara góður eða fólk leggst í bað og þú ert bara góður að baða. Já, ok. Þú er hendið það. Komið þangað núna. En sko, þetta er lokasvar. Já. Sko, ég veldi mig að við hitt eitthvað rétt. Ég svarið að Kolbar, hann er huggulegur. Já, ég var hóvar. Við byrjum á því. Ég var mjög hóvar í mínu svörum. Ég var ekki eitthvað svona að hrósa mér á mikið. Ok, það sagði að það var frábærkokkur, traustuvinur, trilltur elskuhugi, frábær kærasti, góður að elda, góður að þrífa og frábær businessmaður. Þetta var allt sem Kolbarn sagði. Já, ég var hóvar. Þú varst með gott að tala um Kolbarn, hlustar, góður hlustandi, góður host og frábær baðari. Ég er veltaði fyrir mig hvort ég geti gefið þér einhvern veginn svona 1/5 af punkt. Af hverju? Ég veit það ekki sko. Fyrir hvað? Wrong, næsta spurning. Góða punktur. Hörru, nú ætlum ég að spyrja Richie. Hversu graður er Kolbarn og skal að veiti 10? Sko, að því að þú varst að segja þetta við mig og það er svona að vera að tala um daginn í dag. Það er svona að vera að tala um daginn í dag, bara svona 2023. Já, þú veist. Ég man eftir Hverfiskolb 2003 til 2005. Hann var mjög graður. Af hverju þetta fara að þanga? Af hverju óskupunum þetta fara að þanga? Kaffi Kolbin í kringu 99 var mjög graður. En þú veist En sko, Kolb í dag bara orðin, þú veist, þið bara fullorðin maður, fjölskyldufaðir og þú veist ekkert alltaf tími að nóg að gera hjá Kolbarnum sko, þannig að þú veist ég held hann sé bara svolítið svona average graður. Ég myndi bara hendi bara góða 6,5. Hann sagði 7. Hann sagði ekki, þú varst nálægt í. En nú hendi ég, sko, þú komast yfir núna Kolbari. Hversu graður er
The Richard Sko, skiptir engum máli hvað hann segir, hann er 10. Nei, Hann er 1 graðast í gæði sem ég Það er þekki. lítið langt frá þig sko Þetta er líklega því að hendi í beinni útsendingu og ég Nei, svona alveg, 10 í gráður hann er það graður að sko ef ég ætti sko systur á einhvern veginn á hans róli þá myndi ég ekki hafa hana með í fjölskyldubóðum Giftur maður Kolbari sko Það er sko rosalega graður sko En hann alltaf viðkennir þetta ekki, ég veit það sko Hann tekur svona einhvern svona sport bara á þetta að segja ekki, ég var kannski graður eitthvað en hann er 10, það er 100%. Þannig að hann sagði 100% því, ég er bara svona afræðt skæði Þannig að ég hugsa hann hafi sagt að þegar hann sagði 6,5 með hann svona, ég er 7 Rétt! Það er komið 2-1 fyrir Coldfather Skutin Hann lasi þessu opna bókana Richie gerði Það þarf ekki að downgreita 30%. Mér finnst það var allt í lagi að, þú veist, mátt alveg vera 10 Ok, hver er Kolbæk? Ekkert mál, næsta spurning Hörru, nú ætla ég að spyrja, sko Þetta er náttúrulega mjög spennandi Ég ætla að byrja bara á Richard Ég spyrja Coldfather Hvað Hollywood-leikara og honum er það að vera mjög líkur Já Og það er út af því að þú vilt jafn þetta Þú vilt ekki bara tapa í þetta Richard Þannig að horfa á hann Já Hvernig er hann líkur? Sko, nú verður alltaf að fara í að því að ég held alltaf að menn fari svona menn þú veist, ég held að menn hugsa alltaf hver er á mínum aldri þannig að hann er að hugsa svona Michael Douglas hann er að hugsa svona Jeff Daniels svona þennan, maður að hugsa aldurinn sko Það er stig í boði, Richard. Já, ég er að hugsa það Ef þú líka við Chris Hemsworth þá hann er 20 ára yngri en þú sko getur þetta ekki gert það sko Sko, Kolbarnes hann er hávaxinn hann er ekki að líka sér Tom Cruise sem er 1.63 sko, það er ekki séns hver er svona hjartaknúsari í Hollywood svona, þú veist ég veit það ekki hvernig hendi ekki bara hendi Christian Bale Wrong Chris Hemsworth hendan í það Ég veist ég verið það maður samt ekki að segja samt einhvern vott af sannleika í þessu leika Þetta er bara hans faglega mat Chris Hemsworth er með þykkt hár, ég er með þykkt hár Chris Hemsworth er sko er bara tölvöld ljósherðar en þú sko Já, hann er male model líka, ég er male model og Chris Hemsworth er 105 kíló af vöðvum, hann er ekki að vera með Philadelphia lúki sko hann er aðeins massari en veist, ef þú horfir á hann í fötum þá erum við svipaðir Ég var samt að tala við dóman þetta þarf að make eitthvað Ég veist það er helviti líki sko, persónulega En ég ætla bara En nú er komið að sko Ég er alltaf búin að tapa þessu Já, það er sant, þetta er spurning að halda andliti sko Sko, Kolb, viltu valta yfir ykkar? Þá viltu vinna 3-1 Hvaða Hollywood-leikara sagði Rikki G að hann var líkur? Já, þú veist, þetta er döðufæri fyrir að lóka sér 3-1 sko Það væri afgerandi og flottu sigur Sko, Sko, Danny DeVito svona eitt sem dettur í hug Má ég spyrja, var eitthvað meira svona örugt að myndi hendi þetta? Nei, sko Var eitthvað meira að lesa það? Þetta er Arnold Schwarzenegger og Danny DeVito í Hvað var ég að segja þetta Gils aðan? Var eitthvað meira örugt eða? Myndi hendi þetta? Hversu lesin geta menn verið? Eitthvað lesnir geta menn verið? Nei, það er ekki rétt Nei, sko, ég er velta steinu, sko Ekki tölvöld hávægstar en hann, sko Ok, Danny DeVito, veist ég Þeir eru við andlislíkir en það er hávægstari Já, hann er hávægstar, þannig að svona Getur þú klárað þetta? Veit ekki Það er bara Nei, því líka ég er bara í hæð Síðan hugsaði ég, ok, svona Veist þú, skemmtilegur Ertu komið hyggsta í Gilsar að hlátri? Jésús Ég er búin að hlægi kost Það er mjög erfitt að hlæga það lengi, sko En sko, bottom line, einhvern veginn held ég að gæti verið Ricky Gervais Já, Ricky, það er endar helviti Já, hann er fyndin Richard er fyndin, skilur við Báður uppistandarar, skilur við Þú er heldur líka þegar þú segja Já, er að Já, geggja gisk En Richard staði Zac Efron Zac Efron? Hæ?
bara sem Varst að setja út á mig með Chris Hemsworth? Við erum alltaf með sama háralit pappakassið. Maður spyrja, ert þú að greiða þér í tagli ljósarðir? Þeir eru heldur líki sko, Zac Efron og Richard sko. Nei, sko Þeir eru heldur líki sko. Hvað mennur þess að það sé eitthvað bara líki? Nei, á ég að googla Chris Hemsworth? Fyrst í alveg þú verið að líka Ég er að googla þetta Chris Hemsworth. Er þetta grínast í mér? Nei, ég er basically eins og Chris Hemsworth. Skilur Við hætti þess að helítið skemmtaði. Hárétt, við þurfum að halda áfram drengitir því að það er mikið eftir og það er komið að kolbaranum með sinn lið. Já. Og þú sagðir að þetta væri svona surprise, en getur þú útskýrt hvað konsept ert að fara að henda okkur í? Já, sko, ég er að fara að greina þig og Egil. Ok. Og Hvernig greiningu erum að tala um og svona hvað? Basically að fá svona greiningu á hvernig þið eruð í grunninn. Okay. Sem persónur sko. Ok, er þetta eitthvað svona eins og konseptið þetta er hérna á bylgjunni sem sagt? Já, þetta er ekki ósvipað sko, nema hérna, þú veist, þetta er bara svona styttir útgáfa. Þú veist, við erum með heima, ég er bara með einhverja 10 blaðsina skýrslu heima þig, Rikki, til þess. Okay. Það er rosalegt. Þetta er bara stutt útgáfa, þannig að ég ætla bara svona aðeins að greina ykkur. Og bara svona til þess að útskýra fyrir fólki, þetta er bara, þetta metið út frá bara einhverju, bara, eitthvað sem þú metur bara persónulega? Já, sko þetta tekur eitthvað með inn í reikningin? Nei, sko máli er það, ég er bara framkvæmdastjórinn í þessu fyrirtæki sko, $1 million fyrirtæki. Rétt. Og hérna, en sem ég með deild bara í þessum sem býr til þessar greiningar. Þannig að því er ekkit að, þú veist, þetta er bara greining sem ég með fyrir fram að mig sko. Ég fekk senda, þeir geti greint Rikka og geti greint. Já, veistla. Má ég svona tippa á eitt, að því ég er nú svona gambling mann. Má ég tippa á greiningina skils að vera svona upp á 10? Hann er bara, þú veist, það er allt bara fullkomið við hann og ég sé hann bara út í skurði. Má sjá. Já, sko, ég er ekki búin að lesa, ég var að fá þetta sent núna. Þú varst að fá þetta sent, já. En nei, mér sýnist sko, sýnist það að vera frábært fyrir ykkur báða. Já. Það er eins og við tölum á það, það er, veist, þú ert aldrei bara frábæri bara kostur og gallar. En sko, ok, fáum þessa greiningu. Við ætlum að byrja á þér, Egil. Það stendur hérna, þú ert jarðbundin og fastu fyrir. Takk. Þú ert þrjóskur, þú ert úthaldsmikill og duglegur. Takk fyrir það. Sækir einnig í þægindi og svona lífsnautnir. Elskar þægindi sko. Já, nákvæmlega sko. Þú vilt áþreifanlegan árangur, þú vilt sjá árangur sem þú gerir. Og fær kraft með að vera athafnasamur og leggja áherslu í vinnu og svoleiðis. Takk. Heilsumál, hollt mataræði og líkamsrækt. Þetta er bara besta greining sem ég hætti á aðeins sko. Er þetta ekki bara alveg Þetta var 10,5 greining. Er þetta greiningin á gilsanum? Nei, þetta er bara smá sko, síðan heldur við áfram og höfum hérna. Ég er ekkert aðeins sátt við mína greining. Þetta er alveg greining sko. Greiningin, er þetta ekki rétt? Jú, það var ekkert. Þú ekki segja þetta var rétt eða? Jú, bara eitthvað þessu, jú, alveg klárlega. Já, þetta er alveg, já, ok. Og hann er, þú veist, þú ert fastu fyrir, þú ert jarðbundin og yfirvegar. Það ekki? Já, mér finnst það. Heilt yfir. Þú veist, þú ert hérna svona tölur nautnamaður, þú veist, vilt vera að hafa gott í fríum og svona. Já, ég elska að fá mér rétt og... Já, einmitt, skynsamur, röggsamur, og hann er þrjósku, við vitum það, hann er heldur þrjósku. Já, hann er það. Og síðan hefur stendur hérna í greiningunni hefur viðskipta hæfileika. Og hérna, síðan stendur hérna Var það fyrir að eftir pottasettskaupin eða? Já, þetta skrifast á kolbarinn sko. Sé það ekki alveg í þessari greiningu sko. Kolbarinn settir bjóð mér mat og getið potsetti þar sko. Það er kannski önnur umræða sko. Það er sér innkoma að koncept sko. Við erum að klára greininguna. Það tengist því kannski reyndar að hann stendur sko trustu vinur. Er það ekki? Já, gilsan er það vissulega. Já, ég menna ég var að kaupa þetta. Ég skal taka heilsugurandi það. Góður í samstarf og samningagerð. Passar. Laða fólk af sér og nýtu þess að elska og vinna með öðrum, skilur. Þetta er ekki? Ég vel ekki svona. Já, þetta var bara þetta var alveg grein. Framkoma jákvæð hress, léttur framkomu. Þú veist, þið verður áhuga á ferðarlögum og nýjum áskorunum. Skal ferðast. Er þetta ekki alltaf að passa það? Já, þetta er bara ég hef aldrei heyrt svona góða greiningu á ræðinni. Og þetta er bara stutt greining. Getur við miklu meiri greiningu, sko. Það kom ekki eitt gallum hann. Já, þetta var ekki bara jákvæð, þrjóskur og það er líka kostur sko, krefjandi. Já, það er líka sko sem stendur hérna sterk fullkomna þörf líka. Já, það getur bara jákvæð. Það getur erfitt að vera með fullkomna þörf og veist eitthvað svona. Það var að segja verið þverhaus sko. Já, og hérna ég menn þetta er frekar jákvætt og við ekki bara henda okkur í mína. Jú, mér sýnst það nú að vera frekar jákvætt líka sko. Er það ekki? Jú, sko. Já, þetta er spes.
Ekki sé þetta áður. Nei, það er bara hakan í gólfið bara. Já, ég veit þetta kemur oft síðar í greiningunni. Það er bara að lesa greiningu, skilur. Það kemur oft upp á hérna, sko. Það er bara með fólki vinna að greina fólk. Á ég að býða með þetta, kannski sem að... Nei, komdu bara með... Er ekki gefið gott að fá allir gott að fá svona greining. Já, þetta kemur svolítið oft upp. Ég ætlaði að býða með þetta en kemur það fyrst einhvern veginn í greiningunni og virðist vera heldur graður sko. Það er fyrsta, já þetta er ekkit fyrsta, það er alveg út allt í greiningunni. Sást það ekkit hjá gilsarinu? Nei, byrju, ég ætla að kíkja á. Nei, það virðist ekki vera. Var sjáandinn ekkert að sjá það? Já, það virðist ekki vera í greiningunni sko. Síðan er hérna til dæmis, bara rosa jákvætt, út fjölhæfur og skapandi með gott ímyndunarafl, passar það ekki? Jú, sem kemur sér þá líklega vel í þessu fyrrnefnda það vera mjög vel sko. En já, einmitt síðan kemur hérna sko þegar líður best og leikur áslá vinnu, heilsumál, gott matar og líkamsrækt. Nei, fyrirgjöf, þetta var greiningin með Egil út alls ekki þarna hugsaður ekki heilsumál og gott matar fyrirgjöf, þetta var ekki Gerir það ekki? Jó, bara ekki Þau eru séð mér nýlega? Bara ekki á sömrin. En á haustin og vorin sko, það var ekki alveg alveg gott. Já, einmitt, en byrju, hvað vorum við graður og ímyndunarafl? Nei, graður og ímyndunarafl. Er það semja þetta núna? Nei, þetta er bara, þetta er út allt hérna, ég fekk þetta að senda á það, nú voru að gáða því, gef mér smá slakk hérna, þetta er bara erfitt, graður og ímyndunarafl. Allir bara fá sína greiningur, hvað var ég? Ég er bara slagur. Já, graður og ímyndunarafl, einmitt. Við vorum þar, ok, þá ætla ég að byrja aftur. Graður og ímyndunarafl. Hvað ertu búin að segja það oft? Ég held að fólk sé alveg búin að ná þessu sko. Þú er búin að segja svona 7 sinnum sko. Nei, sko, ég data eins út. Það er bara, ok, ég meina, ok. Ég vil bara hafa svona samingi í þessu. Já, fólk er alveg búin að ná þessu. Ok, byrjum áttur, ok. Graður og ímyndunarafl. 8 til með að vera þetta er pínleðilegt. Ímyndunarveikur og raunveruleika fyrstur sem sagt erfitt með að halda því inn í raunveruleikanum. Ok, þetta er svona hæfileiki því að það segir þetta getur nýst vel til dæmis í hlutverkjaleikjum. Er eitthvað til í því eða? Maður tippa, sendi Egil þetta? Nei, sko, er eitthvað í hlutverkjaleikjum sem að... Þetta er ekki minn liður, Richie, sko. Nei, einmitt. Síðan stendur hérna... Ég kem ekki að nála. Síðan eru ráðleikingar hérna, ættir á fagmanni þar sem út slagur í, til þess peningamál, fjárfestingamál, klæðaburð, hárgreiðslu, almennt og útlit og sérstaklega halda í líkamlegu standi. Ok, þetta er bara flott, þetta er bara gott hérna, fá fagmann í þetta. Bara góða ráðleggingar. Já, síðan stendur hérna líka, þú ætti að huga svefninum og sofa vel, vera ekki að vaka fram eftir að horfa á uppáhalds íþrótti þínar eins og fótbolta eða golf. Ættir að huga því að fá þér fagmann varðandi svefnin og umfram allt sofa góðri dínu. Þú vannst nú í rúmfattalagarnum, eða ekki? Var það ekki... Þannig að mér finnst þetta svolítið skemmtilega, sko, já, einmitt. Þetta er alveg greining. Já, þú ert fagurkýr og elskar hátíðir eins og jólin. Er það ekki? Jú, passa. Það er mest að jólamatið, það ekki svo. Það er að passa upp á jafnvægi á milli skreitinga og ímyndunarafl. Þannig að rauða serjur jafnvel að fara aftur í kassan. Þetta var greining Kolbarans, við ætlum að halda áfram hér eftir smástund í FM 95 blöð. Þú fer ekki spurt og svara, glemdu það FM 95 blöð hér á föstu degi og tíminn flýgur frá okkur og það er komið næsta spurningakeppni Gilsar FM King of Partying. Já. Man of Many Colbs vs. Richard. Veit ekki mennalið. Þetta er gæja sem geta party. Við gátum það held ég en Er þetta aftur eitthvað svona fólk með spötni í bílnum stilla á bylgjuna? Sko, ég reyndar búin að sko, þetta er miklu skára þessi Rikki að náða með Kottmundur frekar hak og allt það er bara, þetta er kidstöflin á því sko. Okay. Þannig að ef það er eitthvað fólk að stilla á bylgjuna og aftur komin yfir ég held ekki alveg verið áfram á FM. Þannig að við ætlum bara að byrja þetta þegar við tæpa tíma og við ætlum að spurt og svara og þá verðum við að rumpa á stað sko. Do you like to party? Það er fyrsta spurning sem ég með Það byrjar alltaf einhvern veginn svona. Do you like to party? Þetta er bara Já, ég meina, jú, ég er bara ég skal bara, jú, ég er bara mjög gaman að ég fara í góða veislu og gott ammæli, gott brúðkaup og ég meina, auðvitað er það gaman. Já, bara sign me up. Of course. Kolbarinn, do you like to party? Já, er einhver sem segir nei við þessu? Nei. Það er 1-1. Ég held að það verði svolítið spennandi, alveg frá loka spurningu. Alveg rögglega. Jamari Boxer
eða Versace? Hvað sagði? Jammar í boxer eða Versace Nei, Er það svona þröngar svona? nei, sko, það er einhver rillingur. Ég sá Þetta er boxer eins og aumingi er ekki Já, ég er bara núna í Hugo Boss boxer nærbúsum, já, bara fínar sko. Já, ég hérna, sko, Bara málið er skammast það. mér nákvæmlega ekkert fyrir það sko. Jammar í Versace, ég veist hvað Af hverju ættu að djamma í Versace nærbúsum? Já, sko, þið viljið sko, þið getur átt að verið bara nerds og verið í boxer, það er ekkert að því Eða fílið það, en þú Í hver ert þú núna? Álveru models eru í Versace Það er væntalega bara Versace model sem er í Versace. En þeir bara, segið þú bara boxer, þetta er ekki flókið, bara fáðu ekki punktu ég bara er ekki Versace, Það er það er ekki party hard Þú veit að Rúrik er að hlusta núna, hann er grenjand og hlátur í Versace Byrjar á alla daga á 2 brakandi ferskum jagerstaupum Alla daga Já, þú veist, ég gef alveg slaka, nefnir þetta kannski ekki allir dagar vikunar en þetta er svona, þetta er helviti reglul Veit hvert þetta er að fara Þegar ég er sérstaklega erlendis mikið á tenni, já, þá finnst mér alveg ágætt að byrja á því Er það glæpur eða? Býttu á svo beintið þín þessari spurningu? Ég bara, já, virðist það Ég hef aldrei Er einhverjum liður sem ég hef aldrei eitthvað Ég hef aldrei bara byrjað daginn á jagerstöp. Já, sko, þetta er náttúrulega 56 ingredients. Ég fóð náttúrulega hana í verksmiðuna, ég er búin að laga. Þetta er 56 í rauninni lyf úr apotekum allan heim, þannig að þetta lagar magan á fólki og Rikki gefur alltaf vatna pingu lítill, 2 cm, tekur 2 jager og eins og nýr. Það er ekki aldrei gert það sko, en jú, kannski maður er svona smá tæpur í maganum, í hittanum og eitthvað svona 2-1 fyrir Richie. Já, ok. Og Kolb, þú skeist þarna. Já, getið þetta að byrja á þessu. Hefur þau verið á flöskuborði á award-winning skemmtistaðnum Austur og sopna þar? Já, ég náttúrulega Þú varst í vinnunni hana? Já, þannig akkur ætti ég að sopna á eigin stað? Nei, það var alltaf, þú veist, ég bara Skrítið spurning. Já, Richard? Já, það kom einu sinni fyrir Ég var alveg þreyttur Það búið að langur dagur og langt kvöld Veistu hvað er hávær tónlist á skemmtist? Já, ég ákvað bara aðeins að hvíla mig Já, þú ákvaðst það? Já, bara ákvað að taka smá sjöra í Já, ég tók það Það eru 3-1 fyrir Richie Fær Kolb semst ekki fleiri stíð þessari keppnir Jó, ég sko, byttu nú við Næsta döðafæri við Kolb Hefur þú átt vinstalasta skemmtistað landsins? Já 3-2 Right over there Hann er back in the goddamn game Já, gert Kolbari Já, ok Þannig að En núna fyrir það spennandi að 3 eftir Hefur í góðu partyflippi Sent limmynd Hefur í góðu partyflippi Tekið mynd af penisnum Og sent hana Hvert? Það er Mér er alveg sama hvert sko. Getur bara að taka mynd og ít á send Þá farið punkt Nei, ég láti það eiga sig Já Og vantarlega Richard líka Bara svo að sé á hreinu, þú veist, þetta var ekkert partyflip Ég var bara blá edru heima hjá mér Og hann líka með Snapchat Og mér fannst þetta bara fyndið að senda Blá edru? Fannst þetta fyndið að senda þetta á Kristinn Pálsson Sem er eini aðilinn sem hefur fengið þetta Eini aðilinn? Þetta er svona, já, nú veit allir þetta Já, ég veit allir þetta er svona í 10. skipti sem hann kemur með þetta Í keppninni, sko Já, ok Nú vita þetta Þetta er verst geimta leyndamál á Íslandi Nei, ég meina, veist, af hverju sendur þú Kristni Pálssyni þessa mynd? Ég ætlaði bara, mér fannst það bara eitthvað fyndið Bara einn heima, edru Já Það er rosalega að vakna blá edru og senda penismynd sko. Alltaf að vakna þunnur eða í glasi eða eitthvað svona gýr í þér Blá edru á mánudegi Á mánudegi? Bara penismynd Já Herru, hvað er þá? 4-2 Ekki búið það? Nei, þetta er mjög náttúrulega búið sko. Er ég að tapa þessu það? Já, sko, en þú ert ennþá séns Hefur eftir gott jam í bænum farið heim og baðað? Nú sé þess að koma sko, Ég verð því meira held í nei þarna Þið hefur aldrei farið heim eftir jam og baðað? Ég hef vissulega farið sjálfur í sturtu eftir jam En ég hef aldrei farið heim eftir jam og baðað Ekki hendi það sko Já,
Veit ekki hvað túlkun á þessu bæðin. Jú, settu punkt á mig þarna. 4-3 Loka spurning Ertu stundum einn heima mökkaður og reiður heim í stofu og horfa á YouTube? Af hverju reiður? Það er bara, þú veist, þetta er bara Ég voru mjög mikið á YouTube, sko. Mín keppni, ertu aldrei í sófanum heima? Já. Bara horfa á YouTube með bjór reiður. Nei, sko, ég set YouTube á alltaf hlust á tónlist og svona hafa gott, sko. Ég set YouTube á eftir. Ég get ekki gefið þið punkt. Ég ætla að kasta boltan með yfir á Richie. Sko, ég hef tekið alveg eftir jam. Þá hef ég tilt mér í sófan með eitt kaldan og farið aðeins yfir einhverja katalóga. En ég er mjög langt frá að vera reiður. Ég er bara glaður og mér líður vel og bara farið yfir góða tónlist. Ég er ekki reiður. Hvað meinarðu, hvernig virkar það? Ég tek bara stundur 70s bara og fer ég yfir, Eric Clapton upp sitt besta og ég tek Elvisinn og já, en þú veist, ég er alls ekki eitthvað, ég er ekkert að öskra á sjónvarp og reiður, sko, bara mjög langt frá þig, sko. Hörru, ég ætla ekki að leiðilega Kolbari, en þú ert ekki King of Partying, það er Richard. Já, 5-3, Riki, þú ert King of Party. Já, frábært. Tónlistarstöðin FM 957. Þú ert að hlusta á FM 95 blöð hér á FM 957. Við eigum smottur í eftir drengindir og ég ætla að henda þeim í lið sem hefur aldrei verið FM 95 blöð og gaman Það er með Kolbröddina hérna. Já, það er bara nokkulega FM. Herðu, ég ætla að henda ykkur í smá keppni. Hver veit meira íslensk orðatiltæki eða svona málsætti, hvað er í rauninni þýða? Það er Kolfáður. Já, mögulega. En Gilsari, Það má sæna þig út strax eða? Já, ég er bara að sæna þeim út strax. Af hverju? Út af því að ég veit ekkert, ekki nei. Ég veit að þeim Ég gæti með í. Já, skulum bara byrja strax. Og ég er með stíðin. Hvað eru mörg? Þetta eru nokkur, við bara förum yfir þetta. Þetta er ótrúlega einfalt. Við ætlum að byrja á orðatiltækinu Gilsari. Það bylur oft hæst í tómri tunnu. Þú kannast nú svo sem alveg við þetta orðatiltæki. Sko ástæð fyrir þekki þetta er að King Friðrik Ómar hendu þessu í okkur hérna og niðurlaði okkur í Smáralind. Já. Basically sagði bara sem eru heimskir og ekkert eðlilega heimskir, það heyrist hæst í þeim. Basically það sem hann sagði. Og það var hár rétt í honum, þegar við vorum mjög heimskir hérna. Og ennþá í dag. Þannig að það ekki ég ætla að gefa Gilsanu punkt. Það ekki, ég meina hvað var ég voru þetta ekki það er einhvern veginn bara svona það heyrist hæst í þeim sem svona minnst vita. Basically sem sagði. Ég kom með punkt. Greip hann bara fram í og fekk punktin eða? Já, hann byrjar. Þú fær næstu. Ég var heppni fyrstur. Hann sést með 2 stig að því að sko ef hann hefði drullað þá hefði Kolbara mátt stela. Eina ástæða alveg á hreinu að greiningin á hann, þetta var bara fagleg greining, það þýðir ekki eitthvað að refsa mér. Nei, alls ekki, það var alveg vita mál að hann myndi byrja sko. Eina sem er að Friðrik Ómar sagði glimur hæsti tómur tunnu. Já, hann sagði það vitlaust. Það er bylur. Það var bara mistökja á konginu sko. Já. Hann tekur kassan í dag sko. Við erum alltaf besti vinnur í dag líka. Hérna Kolbari. Kolb skítið þá er ég komin með dominating lead. Hvað merkir orðatiltækið sjaldan er ein báran stök? Já. Hvað? Hlæðist þú? Ég var mjög ánægður, ég fekk hitt sko. Það Friðrik Ómar sagði ekki Smáralindin sjaldan ein báran stök. En þú veist, þið er bara alltaf að hugsa, þú veist, hvað gæti þetta mert? Sjaldan er ein báran stök. Þú veist hvað bára er, hvað er það? Já, Alda, akkurat. Og sjó, skilur, hún er aldrei stök sko. Það er basically því það, þetta er erfitt að skýra þetta oft. En þú veist, ef þú bara gerir þetta eins og hann sagði ekki nákvæmlega, en ef þetta er í áttina, þá gerði ég rétt. Já, ok. Þannig að þægilegur þetta, Richard. Þetta er bara raunin það að ef að, þú veist, segjum að einhver komi í að gott party sko, að því vorum að tala um party á hann sko, kemur einhver eitt sko, þá er, þú veist, mjög líklegt að fylgi fleiri í kjölfarið, sjaldan er ein báran stök, þá veist, koma fleiri veist, þetta er svona, þú veist, þú getur notað þetta með, þetta er bara, þú veist, partygreiningin er bara mjög góð. Það ég líka að vera með greiningu, það er bara allir bara að korta. Ég er að hugsa að þú vilt, þetta er lokasvar. Hæ? Já, þú veist, ég partið út og ég meina, þú veist, það bara þú veist, já Þú getur átt að partygreiningunni í allt þetta. Já Það með, þetta er lokasvar. Ég var að hendi rámt á Kolbaran þarna því miður, það með að Gilsarinn getur stólið þessu. Þú ætlir átt aðra greiningu en partygreininguna. Ok, ég ætla að segja, sko að
Ég ætla að orða þannig Þú lendir í apaskít Bara í lífinu Bara, þú veist Líf ekki bara sunshine og lollipops Þú veist það, sko Og þú veist, oft þannig Og lendir eitthvað Kemur eitthvað eitt vandamál upp Síðan kemur annað og þriðið og fjórðað Bara ekkert eðlilega mikið af vandamálum Og það er mín greining Og þessi orðlegi Gilsarinn náði að stela þessu, hann er komin í 3-0. Fekk ég 2 stig? Nei, bara 1, þú fekkst 2 stig fyrir fyrsta en þú stannst fyrir einu. Ég er með dominating lead. Þetta nákvæmlega merkingin merkir að þegar eitthvað gerist slæmt er ekki ólíklega eitthvað annað slæmt gerist í kjölfæri. Ef þú færði eitthvað lið í partíi sem er bara vilt ekki fá það fylgja fleiri í kjölfæri. Þetta er basically enska when it rains, it pours. Nú ætla ég bara að halla mig á því stólum og ég sætti bara jafntefli þessar kenni. Herðu, Gilsari 3-3, ég var ekki ánað með það. Hvað þýðir að fara bónleiður til búða? Guð minn almáttur Richard. Fara bónleiður til búða? Bónleiður? Þetta tala um Gilsarinn hugsaði bara, þú veist Gilsarinn fór bónleiður til búða. Hvað þýðir bónleiður? Þú byrjaði að útskrifa það fyrir mér. Bónleiður. Nú þarftu bara That's a brand new word. Nú þarftu bara að hugsa. Það var nú sért með þetta Það tala um að bóna bíl, lim. Gilsarinn fór bónleiður til búða. Ok, nú ætla ég að giska. Ég ætla að giska núna. Getur ekki giska Bónleiður. Já, ég veit það. Ég vinn á FM, sko. En ég ætla að giska, sant. Ég fór bónleiður til búða. Ok. Þetta er alltaf orðlegi frá 1756, sko. Ok, ég er á Fáskrúðsfirði og Gilsarinn að labba yfir á eitthvað næsta fjörð. Bónleiður. Ok. Gast ekki bónaðan. Sko, en það voru ekki að bóna bíla þá, það voru ekki til. Menn var ekki að raka sér eistun 1735, Richard, það nokkuð. Bónleiður. Ég ætla bara ekki að svara. Gilsarinn fór bónleiður til búða. Bónleiður. Ég segi það, þú ert að labba í næsta bæ ekki glaður, frekar leiður. Komdu með betra svar. Ég ætla bara að stoppa þetta. Ég er með svarið við Kolbarinn getur stóluð þessu. Nú er ég að stela stígum að gera Ok, komdu með það. sko, bónleiður til búðar. Það sést, þú fóst og varst að biðja konum að giftast þér. Hún hafnaði þér og þú fórst aftur heimtíðin til þinna búðar. Það fórst bónleiður til búðar. Þetta lítur að vera kjafta þér. Ekki segja maður þetta er rétt. Ég ætla að gefa Kolbarinn rétt fyrir þetta. Byrju, hvað er the correct answer? Einfalda vegna þess að ef að Kolbarinn er að gera eitthvað, fara eitthvað, biðjum eitthvað og hann á ekki erindi sem erfiði í það. Hann er ekki byrjum að gifta sér, sko. Nei, ég meina þú veist. Það þegar hann að sækja sigur og gæði nátt ekki sigur og það er bónleiður. Ég meina ef hann fer og byrjur eitthvað að gifta, fer eitthvað byrjum ekki og hún segir nei, þá fór hann bónleiður til búða. Átti ekki erindi sem það fór 3-1 og Kolbarinn á svar inni. Hvað þýðir Kolbarinn að haga seglum eftir vindi? Velkomin í hotnið. Haga seglum eftir vindi. Sko, haga seglum eftir vindi er einfallega, sko, núna til dæmis. Þetta er mjög góða punktur að koma með þetta núna. Nú er verðbólga og vextir að fara upp og annað og þá þurfa menn að haga seglum eftir vindi. Þetta er það sem heyrir seðlabankastjóra og aðra að tala um dagstæðlega. Þannig að sagt þetta orð rétt daginn. Já, það þarf einmitt að, sko, þú ert bara basically að taka tillit til þess hvað þú hefur voru að ráðstafa og veist, bara, já, 1000 kalli dagun, 100 kalli morgun og þá getur ekki 1000 kalli, heldur 100 kalli þá veist að haga seglum eftir vindi. Er þetta ekki góð greining eða? Kolbarinn er út í skurði það með að Gilsarinn getur stólið. Mér finnst þetta bara góð greining, ég hef gefið Kolbarinn punkt þarna. Ég meina að haga seglum eftir vindi, ég meina að þú þarf bara að fylgjast með því sem er í gangi og breyta þinni hegðun og út frá því. Það var hárrétt hjá þér þegar þú tala um breyta þinni hegðun. Býttu hvað? Býttu ég var að breyta? Ég sagði 1000 kalli dag og 100 kalli morgun. Merkingin er þannig og nú tökum við dæmi. Gummi hagar seglum eftir vindi, áður hélt hann með skagamönnum og svo deginum eftir hann komin á band káringa. Já. Það heitir að haga seglum eftir vindi. Ég er eitthvað leiðilega að pakka það saman. Það er basically svona Ragnar Reykjás. Ég er bara eitthvað sérfræðingur í orðlegi. Leiðilegu Kolbarinn núna. Já, þetta er ég stjórn. Það er Gilsarinn getur tryggt sér sigur ef hann svarar þessu. Hvað er eitthvað þægilegt? Ei er kálið sopið þótt í ausuna sé komið. Guð minn almáttuður, Richard. Ég skildi ekki orða þessu og sagðir.
Ei er kálið sopið þótt í ausin Ei er kálið Ei er kálið sopið Ei er kálið Þessi er bara æsbergkál Það er við Sopið bara- þótt í ausuna sé komið Herðu, þetta er eins og hérna Ein ambug Já, Það var bara svo þetta Nei, kennum þetta að er bara- tala Ei er kálið sopið Þó í Þótt í ausuna sé Já. komið Hvað finnur þetta kjaftaði? Ég fekk bara aðstóð í dag Ei er kálið Sko, þetta þýðir bara Og þó þú sér komið með eitthvað í hendi Það þýðir ekki að þetta sé orðið að goddamn home run Þú veist, þetta er bara Þú ert ekki örugum með neitt í Hilsaði með lífinu. þetta upp á 10 Þetta er gott með Þetta er bara hárið Hörði bara Ég er Corvís í dag. Kolbarinn fær eina bara svona upp á gríni bara svo hann geti haldið andliti Ég er góður sko Nei, þú verður bara að hafa þetta og það er nákvæmlega svona ekki er allt vakurt nema vel sé riðið Já, einmitt, herðu, takk alveg Klukkan er 5:06 eða ekki Hvað? Viltu ekki reyna það? Ekki er hvað? Ekki er allt vakurt nema vel sé riðið Já Hvað meinar með riðið? Ég Og hvað meinar með vakurt? Já Sem betur fyrir ég ekki að Sko, svara þessu vakurt er reynda rólegt sko, ég veit það sko Ekki er allt rólegt Þannig að fyrir en Ekki er allt vakurt nema vel sé riðið Já, ég veit, ég veist Ok, það tengist potið hestamennsku eitthvað Þannig að, og ekkert vakurt, ég veit ekki Ekki er allt klárt nema Nei, vakurt Það er bara pass og setur hann bara á lag Niðurlægin, já Setur á lag ef við segir pass núna hvernig Við náðum ekki spurt svara þetta Nei, því miður Við erum að taka það næst Erum bara að kveðja Mjög Jésús góð mail Já, Þannig að þetta átt í hólu bara þegar að strákandi fara næsta að gigga Já, og en svo ég Fyrir útskýri þess að sendu mail bara Sorry, en þetta kemur næst Hérna, en vil ég vita hvað þýðir Já, ekki er allt það var vakurt frábært. nema vel sé riðið Viltu giska á að kilsara? Ég var sko, ég ángis var ekki að hlusta þetta eins og ekki er Allt vakurt nema vel sé riðið Ég spóða bara að leifa þér að svara segja bara hvað þetta þýðir Þú getur verið á frábærum hesti, verðlauna hesti En hann er hundlélugur ef að knapinn er ömulugur Það er bara geggjaða punktur sko Getur þú fara að tala svona í framtíðinni? Richard, það er svona, veist eitthvað Herðu, FM 95 blöð verður ekki lengra að þessu sinni Gaman Það vil að minna á eitt elsnögt Já. Fyrir fólk sem elskar að party Þá er geggjað gigg á morgun Í Gamla bíó, það er herrar Netusmjór og Frikki Dór sem ég elska út af lífinu og þeir eru með álfuru sjó í Gamla bíó og þeir eru ákveðið að gigg með stuttu fyrirvara og Netan og Frikki Dór og þetta er tix.is og þeir sem eru áskrifundar á blöðkastinu fá afslátt sem sjáum við síðasta meili fyrir sem eru að hlusta og langar að party hard. Við segjum bara bless og góða helgi Heyrumst aftur að viku liðin eða strákaður í FM 95 blöð gera það